Dyma Criw Cymraeg Ysgol Casmael. Dechreuodd Criw Cymraeg Ysgol Casmael 3 mlynedd nôl. Dwi wedi bod yn rhan o'r pwyllgor ers y dechrau, oherwydd mae'n bwysig i fi sicrhau bod pob plentyn yn yr ysgol yn rhoi ymdrech mewn i siarad Cymraeg. Mrs Phillips sydd yn cydlynu ein gwaith ar y pwyllgor Cymraeg dod. Mae hi'n mwynhau jyngyd o blant y cyfnod sylfaen ambell waith. Yn Ysgol Casmael mae cyfrifoldeb gan bob plentyn sydd yn blwyddyn 5 a blwyddyn 6. Mae'r ysgol yn targedu chlyfaraeth Cymraeg pob blwyddyn ar y cynllun datblygu ysgol. Dyma fersiwn o'r cynllun datblygu ar gyfer rieni a'r plant. Mae fersiwn ein pennaeth, Mrs Lawrence, tipyn fwy cymlaeth. Eleni gosododd Mrs Lawrence targed uchel iawn. Y bwriad oedd i gael 100 canran mas o disgyblion i blwyddyn 2 a i blwyddyn 6 i gyrraedd deulu'r 5 neu lefel 4 am gafer. Criw Cymraeg Ysgol Casmael 2016 i 2017. Cawson etholiad dyma aelodau newydd. Llun o Sennish, Grace Fearon, Megan Thomas, Alfie James, Ellen Rees, Harry Thomas. Dyma ni y criw. Dechreuon ni'r daith wrth fynd am diwrnod i dinas. Buon ni yn trafod syniadau, creu cynllun, gwrando ar syniadau ysgolion eraill, dysgu can Shwmae. Beth yw ein bwriad? Hybu'r iaith yr ysgol i godi'r plant i siarad yr iaith, i gael eu plant i fwynhau'r iaith ac i dangos balchder dros y iaith. Gwnaethon fwrdd gwybodaeth ac ar y bwrdd mae e'n dweud pwy yw'r criw, ein bwriad, pryd mae'r cyfarfod nesaf, gair yr wythnos, pwy sydd yn ennill o sgwter, digwyddiadau. Yn ystod y flwyddyn, mae'r Criw Cymraeg wedi trefnu llawer o weithgareddau a chodi arian i rai elusennau. Dyna beth sydd wedi digwydd yn ystod y flwyddyn. Bob blwyddyn rydyn yn cael diwrnod Shwmae mwyn cael oedolion mewn i annog nhw i siarad Cymraeg yn fwy. Hefyd i gael bobl i wybod pwy ydyn ni. Ar y diwrnod treinau coch, cawsom piniwchog cwtawr y draig a cwis. Cafon ni wythnos cyfyffolgi Cymreigdod ble daeth David Vaughan, Susan Kelly, Nurse Dawn Thomas ac Edwin Lewis i wneud gweithgareddau hwylus. Dydd Llun, daeth David Vaughan yn menter iaith mewn i chwarae gemau trwy gyfrwng y Gymraeg. Dydd Mawrth, Criw Cymreigdod, cacennau Cymraeg gweithio ar y maen ac yn ei werthu. Rhian Owens, dysgu Cymraeg i rieni. Ysgol Dewi cawsom yn Eisteddfod ysgol enillodd Ceri y gadair diwrnod da o dathlu Cymreigdod. Daeth Susan Kelly i mewn i siarad gyda'r plant. Roedd Susan wedi dysgu Cymraeg. Fe wnaeth hi yn siarad gyda ni am pwysigrwydd yr iaith. Hefyd, roedd hi'n diwrnod y llyfr, gwisgodd pawb lan fel ei hoff cymeriad. Dydd Gwener, daeth Nyrs Dawn Thomas i mewn i siarad am chwarae'n iach a thrafod pwysigrwydd 4C Ysgol Casmael. I orffen yr wythnos cawsom lot o hwyl wrth dawnsio gyda Eirfed Lewis. Dyma 4C Ysgol Casmael, caredigrwydd, cyfrifoldeb, Cymreigdod, ceisiad gorau glas. Mae Cymreigdod yn un o'r 4C, felly mae e'n rhan o'r nod yr ysgol.
Ar ddiwedd y flwyddyn, daeth Merched y Wawr mewn I cael bwyd a thrafod gyda ni am beth rydym wedi bod yn wneud dros y blwyddyn. Beth am blwyddyn nesaf? Angen gwerthuso cynllun eleni yn gyntaf, gwerthuso'r data'r ysgol, ethol pwyllgor newydd, casglu barn y plant trwy greu holiadur, casglu barn y staff, y llywodraethwyr a rieni, creu cynllun newydd, ymuno ar siarter iaith a thanio'r ddraig yn ysgol Casmael. Diolch am wrando. Gobeithio bod chi wedi mwynhau ein cyflwyniad. Mae siarad Cymraeg yn bwysig I ni yn Ysgol ac mae'r Pwyllgor Cymraeg yn gwneud gwahaniaeth. Cofiwch, Cymraeg yw'r iaith gorau.